Pendant que nous sommes là, la neige tombe de plus en plus dense. La manche de ton manteau se couvre de blanc. La manche de mon manteau se couvre de blanc. Elle forme des liens entre nous comme des ponts enneigés. Et les ponts enneigés sont gelés. Ici à l'intérieur, la chaleur règne. Sous la neige, ton bras est chaud. Doucement, il pèse sur le mien. Il neige et il neige, sur des ponts silencieux, des ponts que les autres ignorent. Tout commence ici, pas de route, mais, tiré des eaux de quel mort, un chant, comme un premier remords, s'élève du fond de ses soutes. Orénoque, fleuve qui roule, parfums et clameurs, à travers des paradis et des enfers, avec ton nom de femme saoule et tes couleurs de mascarade, mais pure encore, et loin de vous, Inde, théâtre pour les fous, Europe triste, Orient fade. Des versoirs scintillants des Andes pour le chaotique troupeau, des monts qui, blessés sous leur peau, saignent en toi comme des viandes. Mais quand la nuit souffle tes bords, un éventail glisse, s'allume, soudain se ferme, et c'est alors la mort sur des baisers de plumes. Chute molle des araignées sur de fragiles colibris, terres mouvantes imprégnées de vains sursauts et de débris. Vous êtes d'un ordre impassible, comme toute exaltation, comme la poussière invisible qu'entraîne un vol de papillons. Dans mes veines je vous ressens, étreinte verte, solitude, silence serré, plénitude, brûlante ombre développée jusqu'à ses plus sombres étangs, domaine aveugle où je n'entends qu'une confuse mélopée, au fond de moi, depuis quel temps? Intime ami du rêve, Ulysse à son destin de brume revenait. C'était comme un retour d'autre pays, à son pays. Étant de sel marin, son cœur sillonna une mer réduite, cherchant le grand océan de l'oubli. Il calfata des amours sur la digue de sa soif, aimant, boussole, pour naviguer au milieu des chimères et des sirènes, aux routes pressenties par l'âme et la chair déjà étrangères. Sa femme l'attendait. Ils sont heureux dans la légende, mais non dans la vie, car Ulysse est rentré sans revenir. Doucement, humblement, vers le golfe arabique, s'avancent les convois des marins morts. La nuit, ils errent ballottés au plus profond des eaux, mais le matin les roule dans l'écume. Parmi les sanglots et la cohue des canons, quelqu'un, semble-t-il, trouve du temps pour cela. Les tirer des bas-fonds, les coucher dans les terriers, et tasser le sable sur leur nudité. Et chaque croix plantée, poteau ramassé sur la grève, porte l'ultime signature des hommes, écrite avec tant d'embarras, tant de pitié fiévreuse, que les mots suffoquent à ce qu'ils disent. Marin inconnu, le fantomatique crayon vacille et s'efface, la pourpre pleure, la laine de la saison des pluies a délavé les inscriptions, bleuies comme les lèvres des noyés. Les marins morts, partis en quête d'un même atterrissage, qu'ils aient combattu en ennemis, ou bien à nos côtés, ou n'aient pas combattu, le sable les rassemble, les enrôlant sur l'autre front. Je vais, je viens, et puis je pense, que ce soit ici ou bien là, il n'y a pas de lieu acquis, ici ou là. Je suis ce que les gens appellent un étranger. Et comme un étranger, j'irai et viendrai jusqu'à ce qu'ici ou là, ni moi, ni personne ne le soit plus. Chaque soir, j'attends encore, en retenant mon souffle, le léger frôlement de la porte qui s'ouvre, comme elle fait tous les soirs chez nous, depuis 60 années, dans la pénombre amie du corridor. Mais rien ne bouge là dehors, et vie ne revient plus chez nous, à la maison. En vain, j'écoute encore un peu, chaque soir en silence. Comme c'est étrange, les morts de l'ancienne saison oublient donc de rentrer. Ont-ils perdu l'adresse, différé le retour? Seraient-ils donc distraits, au point de ne plus vivre? Malgré mon désarroi d'enfant abandonné, tous les matins sa place au petit déjeuner, à table devant moi, dans la clarté muette, reste une chaise,
dos au mur, sans bouger, vide et net. Devant un bar tabac illuminé, de la rue Goudouriza à Verschatz, 3 vieux ouvriers boivent au goulot, leur bière du soir. Les bouchons de fer blanc ont formé une constellation sur la bande de terre qui sépare le trottoir de la chaussée. Elle scintille dans la pénombre, attendant son astronome. J'entre m'acheter des cigarettes. Je demande également une bière pour trouver à mon tour place pour mon étoile. Qui a convoqué ici ces personnages? Quelle voix, quels mots les ont appelés? De quel droit se permet-il de me voler le temps et la substance de ma vie? Qui sont-ils? Où vont-ils? Et quel destin secret leur ordonne de défiler sous nos yeux? Fasse, Seigneur, que l'oubli les accueille, fasse qu'ils y trouvent la paix, dans le délitement de leur brève matière, dans le repos de leur âme impure, et ne me nargue plus de leurs peines indues. Non, vraiment, je ne sais qui ils sont, ni pour quelle raison ils sont venus à moi, peupler le bref instant de la page encore blanche. Ce sont de vaines créatures et portées de surcroît au mensonge. Par chance, leurs souvenirs s'effacent lentement dans le néant miséricordieux qui nous emportera tous. Ainsi soit-il.